amalieta nguru kwa Walter Misire oyoko wanie ikerugo kyo bubunge bwa West Mugirango nje gongo support mwana mento kuni Fred Okengo Matiang'i through the Jubilee Party igonta geteko te abana mbiamo na abantu baminta sogo chaliti kolia lero lakini ntoicholetia somo yegoli una ya bwene te yeko garango mogolio omoske kemosi yore chairman ya Jubilee Party egasiria njatobere nkongu ndade kama taina next time ya tokorega asingia yoko muamaskani Fred Okengo Matiang'i into abantu banyamira n'abantu tole very peaceful into anagotwara mangana segi nyambono into ntwaro kiyomulembe na ndino tochikoro kinga kichikura lakini ona ale komosaba omoske oproguna na kemosi ate mesana singenje gachi menkongu yo komokoro Fred Okengo Matiang'i omugambi ali ende igoraria nche Walter Misire antriansa zegero kyobuchumbe nche nkore ibintu ebyansa abara yaba nabo batoro kiriya masikani amanene goja soyo minto Fred Okengo Matiang'i abaragiwe abara yaba mna baba natembea abara yaba babo Wamalwa abara Kalonzo Musyoka babo Rigathi Gachagua mbuya bakora sana sogo ikirana omugutano Fred Okengo Matiang'i lakini ntwafe iribune party ekoro ku Jubilee through amachama nito kotabeka mobilization isaine abantu baito runa chincho ke baminto nakingo mo saboyo minto ke mosina ka kidema o concentrate goraria toja kona koligeria mangana ya West Mugirango na rao kwira ni maega ikonta ketokote ya baga kabali kyombe kyo mugusina mbuya mono sana ekyagera lendo ko rukalo mu munana bakaru kiro bana kogenda no ne gisegezi cyakale ngobono na intwe Fred Okengo Matiang'i to amubwato kiri gukisiko anyale kuminyoka rwanne esigiye yebone kale yoko liye kerogo kyobo president wa 2027 buya mona sabaga kabaito Fred Okengo Matiang'i ne rumurayi bweka oboro kiri chimbu chingiya na ndo bwato mu musuku abantu bukikobe president yetu 2027 lakini wongo basaba baminto bali bako koranere ga siasa kiyama ya Jubilee mbako nyara kokora bibere bakore kemo ono yo minto kemosi agenda chikolenda chikure cha Fred Okengo Matiang'i irinde na intwe tokuro Fred Okengo Matiang'i chikuransa